سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وإلهنا قد سمى ما رمضه من لفظ مولده زها متفردا فلنسأل المولى المقدس ولنقل يا من إليه المنسى والمبتلى دعوك يا غوث العباد بجاه كن في الخطوب لنا معينا منجدا وعلى عوينك الحسان فأجرنا فالكل أضحى بالجميل معودا وبما نؤمن يا كريم فجر لنا فضلا وكن بالجود منك مزودا وامن بصرف النفس عن شهواتها وفق فؤادا في هواه تقيدا ومن الجرائم تب علينا واهدنا واغفر لكل ما جنى وتعمدا وامن بعافية لمرضانا وجد باللطف يا من بالمكارم عودا وبحلية الإيمان حل قلوبنا ولها بأنوار المعارف أسعدا وإلى سواك فلا تكلنا واسقنا غيثا مغيثا للبرية جيدا واحرس حما طوها وأنزل خيره واخذل من قد رمى سوءا أوردا وكذا بلاد المسلمين احفظ لها جمعا وبالفرج القريب تعاهدا وانظر إلى سلطاننا بعناية وانصر به الشرع الحنيف ومهدا ولديننا ثبت وقوي يقيننا كما يقينا ما نحاذره غدا ونفوز من خير الورى بشفاعة ونحوز في جنات عدن مقعدا ولعبدك العزام الفقير المحمد المنشه في دار الكرامة خلدا وأدم له حسن الجوار بطيبة وارزق سرا عن سواك مجردا ولوالديه اغفر كذا ذرية وامنحهم الستر الجميل المؤبدا وشيوخه وأحبة ولقارئ ولسمع يصغي إليه ممجدا ولمجري هذا الخير واشكر سعيه واجعل في مهد القبول ممهدا واجب دعانا إذ وعدت وهب لنا حسن الختام فحاش تخلف موعدا وصلاة مولانا وتسليم على أزكى شفيع للبرية قد هدى والآل والأصحاب ما هبت صواب فأمانة الغصن الرتيب الأمن لا يفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, hendaklah engkau bahagikan segala waktumu yang kemudian daripada sembahyang subuh hingga terbit matahari itu atas 4 bahagi. Ujar Imam Ghazali, waktu subuh hendaklah dibagi kepada 4 bagian sampai terbit matahari. Dengan bahagian yang sederhana, misalnya contoh mulai subuh sampai terbit matahari sejam, berarti bagian pertama seperempat jam pertama, seperempat jam kedua, seperempat jam ketiga, seperempat jam keempat, dibagi menjadi 4. Dan bagian yang 4 itu isinya adalah berbagai macam ibadah-ibadah. Bahagi pertama membaca segala doa
yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan daripada sahabat dan daripada orang yang saleh-saleh itu. Nah, ini semalam bagian pertama sudah kita bahas mulai adzan ya kah, semalam qomat, dan di antara adzan dan qomat itu disuruh kita untuk berwirid atau berzikir yang sudah disusun oleh para ulama. Sembahyang sunat fajar 2 rakaat itu semalam fadilatnya khairun minad dunya wa ma fiha, lebih baik dibandingkan dunia dan isi-isinya. Kemudian surahnya Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka rakaat kedua. Fadilat surah 2 alam itu adalah menghindarkan daripada penyakit alam yang dua. Penyakit alam yang dua. Apa itu? Penyakit dunia dan penyakit akhirat. Nah, fadilat itulah. Untung sembahyang sunat fajar kemudian disambung membaca Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta 40 kali. Barang siapa membaca Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta 40 kali antara adzan dan qomat subuh, maka orang ini ditolong oleh Allah untuk meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Jadi Allah gerakakan, Allah tolongiakan orang ini supaya meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Nah, bila hendak talabih, maka sambungan bacaannya La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100 kali. Kemudian disambung subhanallah bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah 100 kali. Maka barang siapa membaca itu ya kah, maka Allah murahakan rezekinya, Allah mudahkan tintangan rezeki. Tumun sampat antara adzan dan subuh, bilanya orang kamat kada habis lagi bacaan la ilaha illallah al malikul haqqul mubin subhanallah bihamdi, maka disambung kena imbah tuntung bewirid sembahyang subuh. Nah itu nang digawi di sakumpul di ar-raudhah, ambil daripada amaliyah orang-orang yang telah mengikut kepada Kiai Hamid Pasuruan. Nah, imbah itu ya kah, imbah sembahyangan bewirid ya kalau jangan langsung ma'antas jalan. Nah, orang Allahumma antas salam, ada sidin Allahumma antas jalan. Nah, jangan baca dulu la ilaha illallah la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 ya kah, tanpa mengubah posisi duduk tahiyat akhir. Kemudian sambungannya Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Maka orang yang membaca itu meninggal inya dalam keadaan selamat daripada api neraka. Nah, ya kah? Sambungannya semalam ya nang sampai habis wiritan-wiritan nang sudah kita baca. Semalam kan sudah juga kita ucapkan dan kita sampaikan bahwa Sayyid Bakri Syata menyatakan dalam kitab I'anah bahwa ada seseorang yang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa amalan supaya meninggal husnul khatimah? Maka Rasulullah bertanya kepada Jibril. Lalu Jibril minta hadangi, bertanya dulu Jibril kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka jawabannya adalah bewirid tuntung sembahyang fardu dengan wiritan yang sudah diulahkan ulama yang mengambil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu wiritan-wiritan yang semalam entah ya kah.
nang bagus tuh ya kalau lah mulai sebelum subuh bang ya kalau bangun. Jadi ada tambahan waktu kada sekedar 4 bahagian ini aja tah. Ya kalau berdahulu bangun misalnya jangan sampai bangun sekalinya sembahyang berdahulu salah juga ya kalau lah bangun sebelum subuh sekalinya pina mengantuk mata udah berdahulu aja sembahyang subuh ya nyaman guring bahasa model kayak mengutangi Allah Ta'ala padahal waktu belum masuk lagi. Nah itu luput juga bangun berdahulu ya kalau lah sekalinya sembahyangnya berdahulu. Usalli farda subhi awalan ya. Berdahulu sekalinya itu luput ngarannya lah. Kalau pang menyangka ya kah di awal waktu jar bagus apalagi berdahulu pada waktu jar. Nah itu ngarannya kiasnya kias ma'al farik ya kah luput mengkias. Nah itu bagian yang pertama bawirid tasarah hendak bawiridnya ya kah hendak soranganan kah bawirid hendak banyak kah bawirid. Nah semalam sudah kita bahas hendak banyaring kah bawirid hendak begamat kah tasarah. Yang penting di mana yang paling banyak manfaatnya itu nang kita gawi ya kah nang sesuai lawan diri kita itu nang kita gawi. Nah itu yang pertama. Mudahan kita kawa membagi waktu nang pertama nih bewirid wiritan Rasulullah, wiritan sahabat, wiritan orang-orang saleh. Dalam kitab Taqribul Usul itu Sayyid Ahmad Zaini Dahlan menyatakan Wirdul Latif Ummahatul Azkar. Wirdul Latif itu pimpinan-pimpinan zikir ya kah. Jadi bila orang membaca Wirdul Latif seakan-akan mengambil umanya zikir. Mun umanya diambil anaknya tak angkot. Nah bahasanya sama itulah. Makanya Imam Nawawi mengarang kitab nang isinya amalan-amalan, dingaranilah kitab itu Al-Adhkar ya kah. Adapun dalil-dalilnya Imam Nawawi maulahkan juga sudah kitabnya Riyadhus Salihin, buka aja sih tak ya kah dalil-dalilnya tah. Nang syarahnya ulang ya kah Dalilul Falihin. Mun bisa juga membacanya tah ya kalau mun kita nang kada bisa membaca kitab nih empati guru ya sudah ya kalau abah guru bisa membaca ini berarti ada atau dalilnya ya kah. Sidin membaca ini peguruan nih membaca suatu amalan berarti ada tak dalilnya. Dosa ngalih-ngalih dalil kita peguruan, dalil kita peguruan. Anak mengikihi kitab berarti ya kada bisa membaca jangankan nang gundul nang labet gen kada kawa kita membaca. Ya kalau lah. Nah sama itu. Jadi kitabnya lengkap aja tentang amaliyah. Tinggal mengamalkannya aja lagi. Cuman berat bang ujiannya ngaran subuh ya kalau lah. Ada nang unggut-unggut sidin tuntong sembahyang ya kalau. Ada nang hatan sembahyang dasar mengantuk. Orang sujud nang pertama sudah sampai berdiri dari sini masih lagi sujud. Taguring. Ya kalau lah bila guringnya sampai menghilangkan akal batal sembahyangnya. Talukuk. Ya kalau lah talukuk apalagi saat bermimpi. Baginnya itu guring nyanyak ngarannya. Ya kalau lah ada sadar pada imam sudah berdiri. Enang keputingannya tuh orang sujud sajadah yang tagur sidin hatan mengantuk mata subhanallah ya. Orang sujud sajadah ya kah subhanallah ya. Berdiri imamnya mbah tuntong bertasbih ya kalau masih kalau tuh aja boleh ke rumah berkisah lo nang bini bungol bener aja imam di masjid tadi mengantuk binanya tuh aja. Orang sembahyang rukuk tinggalnya kan bungol aja berkisah seorang tuh salah menyalahkan orang. 2 kali bungol arannya. Seorang tuh bungol menyambati orang bungol 2 kali bungol arannya. Tahu orang kalau lah. Nyaran bisi muntung bang kada kawajo kita menukupi muntungnya supaya ampe nyambati seorang ya lah. Sabar ya.
Nah jadi yang penting kita beramalan, beramaliyah, beribadat ya kalau lah berwirid supaya muntung ini terlatih memuji, supaya muntung ini terlatih kada menyambati orang, karena menyambati orang itu sama menyambati nang tukang ulah orang tadi, ya kah? Luqmanul Hakim diriwayatakan dan diceritakan Luqmanul Hakim ini orangnya jerhirang, bibir sidin tuh tabel. Orangnya hirang, bibir tabel, dan muha kada bungas. Hayal aja pian tuh kayak kawan pian siapa? Cuman orangnya wali, ada nang memadahkan Nabi. Ya kalau lah, nang nang kata-kata sidin bijak tuh. Ya kalau. Jadi ternyata sidin datang ke suatu perkumpulan, dia kurang. Dihapak orang uman ini ya kah kada bungas selalu hanya wanijar bahasanya kayak itu tah ya kalau ma'akbaha wajhak kan bahasanya sama itu tah ma'akbaha wajhak kada bungas selalu hanya wani ujar Luqmanul Hakim ikam ne menyambati aku kada apa-apa. Cuman aku betakon ikam menyambati ulahannya kah, menyambati tukang ulah kah? Oh langsung aja tak, ya kah? Ikam menyambati ulahannya kah, menyambati tukang ulahannya kah? Ya kah? Langsung karena mental nang menyambati itu, ya kalau lah langsung aja tuh panahnya ke situ. Jadi jangan wani kita nyambati orang, tasambati nang ampun ulah, sama itu tak. Kayak apa caranya membiasakan supaya jangan mahina, jangan mahapak, jangan menyambat bau wirid. Nya karena kada isi wiritan lalu gagan nyambati orang aja. Wiritannya nyambati orang tupang wiritannya sudah. Ya kah? Man lam yuslil nafsahu bil ibadah syaghalathu nafsuhu bil maksiyah. Bilanya kada dibawa nafsu ini beribadah, maksiat tuh hanya dibawanya, ya kah? Jadi bila hendak kada menyambati orang, muntung dibiasakan untuk memuji orang. Nah sama itu. Apa amalan memuji orang? Bawirid. Apa amalan memuji orang? Salawat. Apa amalan memuji orang? Berzikir. Nah ya kah? Sayyidina Abu Bakar jasidin saking menjaganya supaya jangan terpandir nang kada-kada, mengulum sidin lawan apa batu karikil di kulum sidin supaya jangan bisa sambet nang kada-kada ya kah? Nah wiritan tadi itu bagian yang pertama. Bagian pertama bacai wiritan-wiritan nang sudah dibagiakan disusunkan oleh ulama. Bahagian yang kedua berarti ini seperempat jam yang kedua ya kah? Membaca segala tasbih dan zikir dan engkau ulang-ulang segala yang demikian itu dengan tasbihmu. Membaca segala tasbih dan zikir, terutama amalan-amalan yang dijulungi oleh paguruan. Nah seperti misalnya dapat amalan tarekat samania. Nah ya kah bacai. Nah ini bagian kedua nih masuknya ya kah, diberi paguruan salawat 100 imbah sembahyang pardu misalnya ya kah, amalkan dulu. Disuruh membaca tasbih, napa-napa tasbihnya tak ya kah, lengkap aja sudah insya Allah amalan-amalan menggawinya aja lagi. Nah jadi membaca tasbih dan zikirnya tuh jasidin engkau ulang-ulang, artinya cara membacanya tuh berulang dengan memakai tasbih. Jadi pakai tasbih ya kah, pakai ada membawa tasbih kah, berulang ada tasbih kah, saya membawa tasbih. Nah ini tasbih ya kalau lah tasbih. Jadi pakai tasbih menghitungnya supaya napa? Supaya hitungannya kada caruk. Amunnya sedikit juga kau pakai tangan ya kalau lah. Nah pakai tangan itu pun guru melajari berzikir bertasbih pakai tangan tuh mulai bawah ke atas jadi. Nah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ulangi ya kalau lah 1 2 3 berarti 15 kali tambah 15 30. Hendak 33 kesini ambil 1 2 3. Nah ya kah menghitungnya. Kalau pakai tasbih nyaman sedikit kalau dan menasbihinya itu cara menjalankannya pakai telunjuk ya, karena musabbih ngaranna ini ya kah
ngaran talunjuk ini nah alat supaya gesan bertasbih. Jadi cara menjalankannya sama itu. Jangan pakai jempol. Nah, ini bubuhan nang betapa di kuil manakah ya Allah nang itu nah. Salah kada Bang, kada salah kada cuman luput. Salah kada Bang cuman luput ya Allah. Ya apa ya lah caranya tuh sama itu. Nah, ya kalau dan ini pun ada tempatnya cara kita berzikir bertasbih ini jangan di majelis ilmu bertasbih. Di majelis itu tempat kebaikan, jangan ditasbihi lagi. Mana bagusnya majelis lawan tasbih? Jauh-jauh bagus majelis ya kalau lah. Nak bertasbih itu di padang-padang orang nang malempok. Nah, menhandak dah menasbihi ya kan. Jadi orang tuh bertasbih, orang tuh malempok tasbih ya Allah subhanallah subhanallah. Handak kapian guru. Ya kelak ada tempatnya. Nah, tuntung sembahyang ya kelak. Caranya tah orang bahari Pang ya kalau pakai batu aja nah tuntung batu nang zikir 7 laksa tuh ya kelak. Beri pakai batu menciriinya. Batu nang dibawa bertasbih tadi bawa pulang di kuburan supaya jadi saksi. Nah, orang bahari ya kalau lah. Ada nang tasbih ini sampai 1000 pian lun bisa mencapai sampai 1000 jadi kita betah lagi malakan salawat sekali kulilingnya aja aku salawat ya sampai 1000. Aman nak menggantung anunya tuh tak susulai tapi bilanya berdiri kada bayi itu yang nanti sumbelit talilit 1000 ya Allah 1000. Ada lun bisa mencapai juga ada nang tukang ulah hebat juga ya Allah. Jadi pakai tasbih supaya nyaman ya kalau ada pulang ya kalau asbabun nuzul nang fadilat tasbih tuh ada seorang dzurriyyat Rasulullah bermimpi ya qazatan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Said Ahmad kalau ada khilaf al-qadimi. Jadi sidin ketika bertemu dengan Rasulullah ya qazatan ya Rasul ulun rancak mendengar hadis-hadis pian tapi melewati sanad dan perawi. Ulun hendak minta hadis yang langsung dari pian wahai Rasulullah. Diberi oleh Rasulullah hadis. Jadi hadisnya yang langsung dari Rasulullah ya qazatan bertamunya. Yang pertama selama ya Rasulullah nih. Selama ada bau kopi di muntung maka malaikat memintakan ampun. Nah, kopi itu ya kalau lah. Jadi bagus saya kopi itu bersimpanan di rumah. Ya kalau siapa tahu ada tamu sorong atau seorang nang menggawi ya kah. Bahkan ada yang mengatakan ulama kopi itu napa niat kabul kan ulama adalah. Dan mereka yang ahli kasyaf melihat kukus kopi itu bertulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, dan orang-orang dahulu diantaranya ada yang mau usir jin tuh pakai kopi. Mau usir jin, mau usir hantu. Kenapa? Karena kopi ini tanda orang saleh. Ada tanda orang saleh di kopi. Jadi melihat kopi aja hantu takutan. Kenapa gerang? Karena ini nang diisi kopi ini biasanya orang hebat. Nah, sama itu ya kan. Apalagi kopinya nang dasar kopi datu tuh ya Allah. Nah, dasar kopi datu. Nang gulanya katapian banyak tah. Ya Allah. Makanya biasanya kita nang keselamatan kah, bearuhan kah ya kalau ada kopi pahit, kopi manis. Nah ya kalau jadi bilanya nang manis ya kalau lah kada apa nang pahit ada ya kalau lah sama itu tah. Jangan dipadahkan lah kopi pahit, kopi manis tuh beri makan ide tuh ada. Kalau pang beri makan ide tuh jadi kopi pahit, kopi manis. Kenapa jadi ada kopi pahit, kopi manis? Bila sidin kada tahan nang manis aja nang pahit ya kalau lah. Kalau pina tinggi apa ngarannya tuh? Gula darah. Kancing manis. Jadi kalau milih nang pahit sidin, adakah detu kancing manis? Detu orang Subalah ya kalau lah. Tanya kada datang sidin mau minum kopinya karena kopit sangatnya. Lucu juga. Ya kah tuh lain pulang kisahnya ya kah. Nah jadi kopi selama bau kopi ada di muntung maka orang itu dimintakan ampun oleh para malaikat. Nah untungnya ya kalau lah. Yang kedua
Yang kedua, selama ada tasbih di awak dipakai atau kada, cuman tasbihnya ini dasar tasbih pemakaian orang bisa berzikir, dibawa dipakai kah kada kah, maka selama tasbih tadi ada di awak maka inya dihitung betasbih ngantungnya. Jadi bawa tasbih aja kesana kemari ya kalau lah ulun kada kata juga amaliyah guru ajar tasbihnya barang bawa dihitung betasbih. Ada ciri ya Allah, banyak malaikatnya menitihi ciri juga. Oh jam sanggup tasbih berarti orang ini ahli tasbih nih, catatnya ya Allah. Hebat juga tasbih ini ya Allah. Ada nang di kangkalungan orang dahulu ya Allah, ada nang di kantong simpanan. Kawannya tuh biasanya ya kah minyak harum ya Allah. Nah kesana kamari membawa tasbih lawan minyak harum. Bila pindah banyak bawaannya berarti berjualan tak. Alhamdulillah. Andak salendang sabi biji ya Allah. Nah, ya Allah kan masih gitu turun. Maksudnya sudah. Bisa keempatnya tuh mah mau ulah kita dianggap betasbih ya Allah lah. Empat buting membawa aja. Agak gampangan. La ilaha illallah. Yang nomor dua, yang ketiga jar selama orang itu berada di sisi wali, hayyan au mayitan, meninggalkah orang itu walinya nih, hidupkah walinya, meninggalkah wafat kah walinya, maka dihitung inya beribadah di seluruh penjuru dunia. Ada kegampangan. Jadi untung orang nang ziarah makam wali, untung orang nang bailang ke rumah wali, untung ya Allah. Nah itu hadisnya. Jadi nang kita garis bawahi tasbih tadi, selama tasbih ini di awak ya kah dihitung kita itu betasbih. Nah dihitung betasbih ada kegampangan ya Allah. Nah itu nomor dua bahagiannya. Bahagian yang kedua membaca wiritan, membaca zikir, tasbih, pakai tasbih ya Allah. Jadi napa nang dibaca? Nah wiritan-wiritan kita. Kemudian yang ketiga membaca Al-Quran. Nah ya kalau lah yang ketiga membaca Al-Quran. Jadi Quran itu harus adalah dalam sehari itu membaca ya kalau lah. Jadi andak diimbah subuh membacanya. Mata yassara minal Quran nih. Siapakah membaca? Ya nang orang bahari ma andak di situ biasanya amaliyah Yasin, Waqiah, Tabarak. Bu untung kita beisi peguruan oleh sidin bukan hanya menyuruh tapi mengamalkan sakumpul kemudian Yasin, Waqiah, Tabarak saban subuh. Bila kada berjamaah sorangan baca ya kalau Yasin 5 quriat lah surah Yasin itu ya kah apa niat kita kabul Yasin tak. Bahkan sekali membaca Yasin buka kitab tafsir Yasin Hamami ya kah. Di dalam kitab itu tertulis sekali membaca Yasin pahalanya, fadilatnya dapat pahala 10 kali hatam Quran. Sekali Yasin aja ya kah? Yasin tak. Waqiah ini amalan supaya duit datang kada sing pagetan. Waqiah tak. Ya kalau lah zaman sahabat ada nang betakon ikam nenah. Ya kah kada ada nang ditinggali kisan anak lalu apa nang ikam tinggali? Harta kada banyak napa nangkam tinggali. Jadi jar sidin aku meninggali surah Waqiah. Surah Waqiah jadi tinggali ya nang anak sidin sugih-sugih. Ya kalau lah nang bebiniannya dikawini orang sugih, nah Waqiah bagus diamalkan ya kalau lah. Yasin, Waqiah, Tabarak. Nah sambungannya Tabarak. Tabarak tu al-muluk ya kalau orang nang membaca surah Tabarak kada hancur dalam kubur. Ya kalau lah kada hancur dalam kubur. Tabarak amalannya Tabarak ya jar ya kalau lah 30 tahun deh meninggal sekalinya dibongkar orang ada hajat nih dibongkar orang sekali dibuka kuburannya mayatnya tetap aja utuh lain anang lain mayatnya tetap utuh ya kalau lah itu kadang maragam baca Tabarak kada dasar ngarannya utuh itulah dasar kam jar mayatnya utuh tetap nyata ya utuh jakanya berganti orangnya anang ya Allah. Tabarak ya kalau lah ada juga guru wajar
ditabuk kuburannya, ada hancur amalan sidin lain tabarak jar. Bah apa amalannya? Wayah wadi jar, makan wadi bahari karancakan. Nah ngoco juga ya Allah. Ada nang hatan tuh hatan banyu dalam caburakan sidin ya Allah, sekalinya model kayak bakaramat banyunya habis silangan. Kenapa ngaran sidin soanang gabin. Sayanya mah isap ngaran gabin ya Allah. Untuk kisah aja kada bujur itu kisah aja. Jadi amalannya Yasin, Waqiah, Tabarak. Nah, Yasin sampai habis baca, jangan Yasin sampai habis, jangan ya kalau Allah. Artinya Yasin sampai tuntung malakotokol ya Allah. Waqiah sampai tuntung, Tabarak sampai tuntung. Nah, untungnya. Apalagi kita keuntungan kita nih ya kalau Allah berkumpul tuh tabaca Yasin, Waqiah, Tabarak. Berkumpul tabaca Burdah ya kalau tak kumpul membaca lawan Wirdul Latif. Jadi keuntungan kita nih ada amalihan yang bebanyak tuh. Orang sarwan ya Allah sarwan burdahan misalnya di masjid dilanggar. Padahal orang ini kada bisa membaca Arab, baca Quran, hafal burdah. Kenapa garang karancakan bededengar. Orang rancak sarwan tuh kan Yasin. Padahal Yasin kan bisa membaca Quran, sayanya hafal kan Yasin. Loco juga ya Allah karancakan mendengar. Nang bubuhan sarwan tahu makannya tadi. Ya Allah samawa sarwan makan wara. Nya kada maitihi kada Yasin tuh kayak apa? Cuman karancakan mendengar harus hafal. Suruh sorangan dah kawanya. Suruh-sorangan dah kawa muhdarun tiap muhdarun. Ada tetamu tuh bang malah kotokol tadi. Cuman bilanya beimbai, hafal sidin ya Allah. Kenapa? Bakumpul ada nang memimpin nakan. Bakumpul ada nang memimpin nakan ya Allah. Tih aja orang sarwan tuh biar sarwan. Dulungi Yasin udah mau sidin. Udah mau aku aja sidin mata kaur. Asa kadep panjenak disakanya kacamata hirang pakai sidin. Lucu juga ya Allah. Adakah kameranya kamera ada? Ulak na malam ini apa ulak? Masa kada panjenak aja sih dia. Kada kegempangan ya kalau lah. Nah biju ulang. La ilaha illallah. Nya ada sarwannya macam-macam orangnya ya Allah. Ada nang sarwan nak cari makan dia sungsung datang mencari kasandaran. Mencari kasandaran di mana kau bersandar situ saya duduk. Ya kalau lah. Ada jual sama itu sama tuh di masjid ya kalau lah. Song-song ya sih dia datang ke masjid jam 10 udah ke masjid. Tanya mau unting tihang nang ada kipas anginnya. Kayaknya taguring sampai tuntung orang sembayangan ya bangun din. Ada nang sarwan juga kalau nang lambat datang masih baca Yasin juga aja masih bertahlil juga aja pas orang makanan hanyar dia menjuuk pas barang kan ada juga aja kalau lah yang diakali orang terus sekali-kali diakali orang makanan orang berdahulu suruh orang dulu makanannya ya kalau lah baca Yasin orang tuntung makan dah baca Yasin nah apa yang baca Yasin ya kalau lah bertahlil semangat tahlil. Masuk sidin orang pacang berdoa dah warak masuk sidin pakajak-kajal juga tuntung taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim makasih tuan rumah lah ajar pada-padanya belikan bungul kada makanan gak aja kan seorang atau cuma akal pas diakalani orangnya. Ada nang Pak Abutnya pian dasarwan tuh ada juga nang talu ajar kada makan daging nih ajar saya disuruh hintalu daging ngantuknya juga lucu juga pada kada makan dagingnya tanya kada makan ya kalau nang makan tuh ya kalau sapi makan ayam makan anjing gin makan ya kalau kan lucu juga di sarwan nih ada nang sudah cukup jadi ubah nang zalim nih sudah cukup jar kawan berlima lagi belum makan sudah cukup jar sadang jar ada nang isar itu mau utamakan orang lainnya akun aja kada makan bududi aja makan surungnya ke lain dulu menyurung aja ke lain tulang napaan orang nyembelih kambing menyembelih kambing ini rumus secara umum sudah bilanya kambing tuh gonol tulang
kambing tuh gini tulang ya pian je guru dihiga pian guru nih kasap pada seorang bilangnya gana jadi sidin tulang tak keliling kanu nang tulang tadi saya sampai pulang ke seorang raditu billahi rabba ajar maksain nah itu lagi ini ada nang isar jemu orang dulu ya kalau saya sidin pemulikan mau bulik kayaknya 5 rangsang la ilaha illallah ada jonang adil itu ada juga ya kalau lah macam-macam lah di Sarwan tuh kita melihat cuman gara-gara tak kumpul Yasin hafal ya kalau lah Yasin hafal walaupun dinya kan terkadang datang ada tahu-tahu orang besusurungnya ada tahu-tahu orang besisimpunnya ada tahu-tahu ampunnya seorang aja terbaliknya kan memikirkan ampunnya seorang aja tahamburnya kan nyimpuni ya kalau lah cuman berakat tak kumpul tadi barangkali di situ karena ada taufik hidayah nah ya kalau lah nah itu nomor 3 tadi bagiannya membaca Al-Quran samakrokah membaca Qurannya atau salamberkah membaca Qurannya jangan juanang kita hanya buka Qurannya kah langsung aja mah ambil 5 juz membaca nih ya kah 3 hari kau mengamalkan 5 juz tapi pang 3 tahun parai bacangan kenapa? Nya dulak membaca nah iblis tuh harap pian mulai kita supaya dulak beramalan nih jadi santai ya kah siapa guru sa ayat pang guru kada apa-apa pelajaran sa ayat ditawarnya ya kalau lah ada gagampangan Bismillahirrahmanirrahim hal ataka hadithul ghashiyah sadaqallahul azim seminggu ulang hanyar nyambung wujuh yauma idzin khasyah seminggu ya kalau lah itu luput juga ngarannya nah jadi membaca Al-Quran kalau kawa setahun tuh 2 kali pang hatam ya kalau Ramadan sekali ya kalau sebulanan tah kita manahap pakan amaliyah bulan Ramadan 11 bulan dengan beimit tuh bacanya sekali hatam kalau Imam Syafi'i sidin sehari itu sekali hatam bila masuk Ramadan siang sekali malam sekali 60 30 hari Ramadan ya kalau lah luar biasa jadi kita nang kada kawa kaya sidin beamalan semampu kita cinta kita lawan orang saleh jangan dipacul nah ya kalau lah cinta kita lawan orang saleh jangan dipacul artinya beamalan tuh tetap walaupun kada sama amalan kita kayak orang-orang saleh dahulu mereka orang-orang saleh dahulu tuh dasar nahap beamalan tuh istiqomah pulang banyak istiqomah pulang ada kita seandainya kada kau banyak sedikit barang tapi istiqomah nah ya kah diceritakan nabah guru sekumpul sidin tuh diberi oleh guru bangil amalan khumul artinya amalan supaya jangan masyhur jadi orang mengamalkan khumul tuh nya kada katuju masyhur tadi kada katuju masyhur kada katuju tampil kada katuju viral diamalkan oleh abah guru amalan nang digawi nang diberi oleh guru bangil ya kah khumul tuh wajannya puul ya kalau lah ada kita ini wajannya puul juga cuman bungul nah ya kalau lah wali itu khumul kada katuju tampil lalu makin dibaca amalan khumul ini oleh abah guru sekalinya makin masyhur semakin dibaca semakin masyhur ngoco juga lah jadi betakun sidin lawan paguruan kayak paguru nih jadi jar guru bangil dasar ikam makomnya di situ sudah makomnya masyhur jadi kalau kita arti itu abah guru sekumpul itu masyhur tapi kuyak jadada sidin tuh sebenarnya kada katuju masyhur walaupun sidin berada di makom masyhur tapi kuyak jadada sidin tuh kada katuju masyhur kada katuju tampil artinya dasar bujur amaliyah sidin itu ya kah maulah kepada bujur beramal beribadah nah kada gagampangannya kalau lah karena kisahnya kan bahari jar waktu sidin anum bejaja wadai jar berjualan wadai ya kah akuitan sidin baulah wadai dijajakan ternyata kada payu
banyak nang kada payu lah ditawarakan ke buhan pondokan ya kah, tawarakan ke buhan pondokan. Ternyata buhan pondokan ini hakun aja ya kami nukari, tapi besuhiakan dulu piring cangkir kami. Rupanya pondokan bahari itu pengoler lah, mbah makan berendak aja ya kah, kada bahari juga pakai ini ya kira ya Pak. Jadi mbah makan tuntung makan berendak ya kalau lah piring cangkir sendok tak besuhiakan sidin. Karena pondokan ini kada tahu lagi pada bah guru nih, mana tahu ya kalau lah pacang orang ganal ya kalau pacang orang ganal. Besuhi sidin hanya ditukari bubuhannya, maka seasramaan jar nang dibesuhi itu tukari kayak itu tares tak. Pas berjalan waktu dengan amalan yang diberi oleh guru Bangil tadi ya kah, masyhur abah guru ya kah, datang pondokan nang menyuruh bebesuh tadi jadi tuan guru juga nih. Nang pondokan menyuruh bebasuh tadi jadi tuan guru juga, orang bahari lah mengaji, sekoler-kolernya mengaji, tetap jadi gitu nah bermanfaat ilmunya. Wah ini pada kawan kayak itu ya kalau lah. Baelang ke rumah abah guru jar ya kah, guru pian ingatkah lagi lawan ulun, jadi jar guru sok kumpul ya kah, bebasuh piring ulang kah kita aja sih, bebasuh piring ulang kah kita jar ya kalau lah. Jadi jernang si pondokan tadi, ampun maaf guru ulun kada tahu guru pada pian orang besar, ada tahu guru pada pian orang hebat kada tahu, nyata ya kada tahu ya kalau lah. Kada nang memberi tahu. Kada juga sih din nang berdiri bakacak pinggang hen nyawa nyar jaka tahu mungul, kada juga ya kalau lah. Artinya pemaaf sih din ya kalau lah. Artinya orang-orang dahulu itu dasar beramal, kada danang langsung belajar ilmu ma'rifat ya kalau lah, kada beramalan lagi. Nah ini bahaya nih, bahaya ya kalau lah, bahaya. Mudahan kita ketujuh beramal, karena orang beramal itulah menimbulkan sebuah rasa agar kita tambah mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay liya'rifuni bil ibadah. Dengan ibadah maulah ma'rifat. Kemudian bahagi yang keempat tafakur dan muraqabah. Nah, enak pulang sambungannya kalau bagian yang keempat tafakur. Napa nang dipikirakan? Nang dipikirakan ini napa? Bahwa mata ini bepajam, hati fokus ya kah, pikiran kita mantap bahwa yang terjadi di alam semesta ini hanya yang nampak itu Allah dan gawiannya. Nah itu kena insyaallah kita sambung tafakur dan muraqabah, kada ada nang lain. Jadi ini bagian yang keempat nih, pada timbul matahari sudah nih ya kalau lah. Jadi sambungannya kena insyaallah. Bahagi yang keempat wallahu a'lam bissawab. Nah, sebagai pengumuman dulu sederhana bahwa kita 2 minggu lagi lah haulan nih, tanggal 3 Maret. Jadi sedang kita bersiap-siap ya, apa yang harus kita gawi, kita musyawarahkan ya, kalau lah kita pandirakan 2 minggu lagi kita parak nih arinya sudah ya kalau lah, parak arinya kita doakan mudahan gurunya ya kalau lah sidin sehat panjang umur, nah kabul hajat sidin dunia akhirat, dan kita juga bertaan sehat panjang umur ya kalau lah. Jadi kawal kita berkumpul-kumpul pulang. Itu kada tahu lagi karena apakah kita pengajian terakhir pada malam itu atau ada pulang pengajian yang imbah haulan tadi. Itu kan nisfu imbahnya tak, imbah kita bahaul di sini nisfu tak ya kalau lah. Nah kada tahu imbah haulan itu apakah kita pengajian pulang atau kita stop tika haulan situ, sambungannya kena imbah hari raya ada tahu lagi. Jadi pengumumannya insyaallah minggu akan datang, pengumumannya masih kita musyawarahkan. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah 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 la ilaha illallah
سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخير بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقرابته وذريته أجمعين. إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. إلى أرواح من لا الزائر ولا الذاكر اللهم من تعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا رب العالمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليه وما جعل له من النار وفكاكا له من النار وشراء له من النار ونجاة له من النار وإدخال له من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم ارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.